Сомбатхейысе кудывечылаште кошташ але кудалышташ ынде куштылго. Ондак шыжым да шошым тыште эре вӱд шинчен, да йолешке-влак машинам виктарышылан кудалышташ мешаеныт. Ынде тыгай чарак уке. Кажныжын шке полосаже уло. Тиде да эше тыгай 15 кудывече Йошкар-Олаште тиде тургымышто тӱзатыме шотышто муниципал программыш пурен. Программыште участвоватлаш ик семынже куштылго, но тыгодымак неле. Тушко пурашлан йодмашым пуыман да пӧртыштӧ илыше-влак дене пырля пашам ыштыман. А нелылык шотышто калык дечын кидпалым погаш да нунын иквереш чумыраш куштылгыжак огыл ыле. Тиде программа кышкарыште нине пӧртлаште илыше кажне еҥже кудывечыште мо ыштыме нерген палемден кертеш. Эн ончыч нуно сай финансирований шотышто полышым пуаш ямде лийшаш улыт. Корно полотном вашталташ, урным, теҥгылым вераҥдаш, кумдыкым волгалтараш. Чыла тиде программа кышкарыште ышталтеш. Уло окса кугыт гычсе финансирований йӧн дене 3% деч шагал огыл погыман. Йоча площадкым, тротуар корным, машинам шогалташ верым ыштымаш да кумдыкым ужартымаш — тиде ешартыш паша. Садланак илыше-влак чыла окса кугыт гыч 50% тӱлышаш улыт. 2015 ийыште оласе администраций да илыше-влак дене пырля лу кудывечыште ремонтым ыштенна. Тудын кумдыкшо 15 000 квадрат метр. Тыгак 5 000 квадрат метр тротуарым шаренна. Кудывече кумдык локтылалтын. Садланак тыгай федерал программа да калыкын инициативыж деч посна тудым саемдаш моткочак неле. Тений Йошкар-Олаште 70% кудывече кумдыкым тӱзатеныт. Тиде программа 2032 ий марте шуйна. Практика почеш икмыняр пӧртыштӧ илыше-влак тиде программыш рӱжге ушнат гын, оксам пуымо кугытшат шукак огеш лий. Сомбатхейысе шуко пачашан ныл пӧртыштӧ чылаже 300 наре пачер уло. Кудывечым олмыкташ кажне пачерлан 300 теҥге гыч гына шуын. Шке кумдыкым тӱзатыме муниципал программыште участвоватлаш йодмаш шуко гынат, эше ушнаш лиеш. Оласе администраций 30 ноябрь марте документым пога. Тидын нерген кумданрак уверым мэрийын официальный сайтыштыже пален налаш лиеш. Тудым те экраныште ужын кертыда. Марийлан сборныйжо Абилимпикс 2015 нылымше национальный чемпионат шушнен. Тиде инвалид да тазалык шотышто эмганен вияҥше-влак коклаште профессионал конкурс. Тудо 30 гыч 33 ноябрь марте Москваште ВДНХ-н кумдыкыштыжо эрта. Марийлан сборный командыштыже 33 еҥ. Тиде регионысо конкурсын сеҥышыже да призержо эксперт-влак. Тений чемпионат эн кумдан эртышаш. Тушко Российын 13 субъектше гыч 1300 наре участник ушнышаш. Таҥасымаш 40 компетенций дене эрта. Тений чемпионат тӱрлӧ категорийыш пурышо-влаклан посна лиеш: школьник, студент да специалист-влаклан. Чемпионат жапыштак Российыште инвалид да тазалык шотышто эмганен вияҥше-влакын профориентацийышт темылан пӧлеклалтше шанче практик конференций, кид дене ончыктен кусарыше-влакын форумышт лиеш. Каласен кодаш лиеш, ӱмаште кумшо национальный чемпионатыште Марий Элын участникше-влак шкеныштым 5 компетенцийыште сайын ончыктеныт, коктыштыжо призовой верым налыныт: крючок дене пидмаште да пу гыч пӱчкедымаште. Сандене теният нунылан кугу ӱшан уло. Тӱнямбал кӱкшытан сеҥымаш. Йошкар-Олаште илыше рвезе Максим Волков фиден шахмат дене тӱнямбал первенствыштыжо той медаль дене палемдалтын. Таҥасымаш Испанийыште эртен. Тушко 15 гыч 12 ияш марте ӱдыр ден рвезе-влак ушненыт. Йоча-влаклан тӱнямбал чемпионатыште Российын сборныйыштыжо икымше гана Марий Эл гыч икшыве ушнен. Максим шахмат дене Россий первенствын сеҥышыже. Ушештарем, уш-акылым вияҥдыше спортын тиде видше Марий Элыште кумдан шарла. Октябрь тылзыште Сергей Карякинын лӱмжым нумалше икымше шахмат школ почылтын. Ынде республикыштына шахмат дене профессионал кӱкшытыштӧ 4 ияш гычак модаш тӱҥалын кертыт. Жап шагал лийын гынат, паша моткоч лектышан улмаш. Йошкар-Олаште финн-угыр театр-влакын «Мая тул» 12-мшо тӱнямбал фестиваль мучашлалтын. Тудын лектышыже моткоч кугу лийын. Унала толшо коллектив-влак верысе калыкым шке тӱвыра илышышт, йӱлашт да йылмышт дене палымым ыштеныт. Калык деке тидым спектакль гоч намиеныт. Кумда пашам жюри да критик-влак шуктеныт. Вет нунын ончылно моткоч кугу паша шоген: спектакль-шамычым лончылаш да аклаш. Театровед-влак палемдат, фестивальыште участвовалше коллектив-влак чӱчкыдын совет жапысе пьесе-влакым ончыктат. Тидыже пеш сай огыл. Мы видели На этом фестивале премьеры как... Тений фестивальыште комедий да музыкальный спектакль жанрыште шуко премьерым ужынна. Южыжо моткоч сай лийыныт, весыжлан ала-мо ок сите гай чучын. Палемдынем, шукынжо эртыше пагытым ончыкташ тыршеныт, а ме тачысе илышым ончыктымым вучена. Сандене умылыдымаш лектын. Чонышкем Шкетан лӱмеш театрын «Кӧ кечым пӧртылта» спектакльже возын. Мыйын шонымаште, тыште чылажат сай, чыла келшен толын. Муро, ансамбль, артист-влак. Профессионал-влак сай гыч сайжым ойыреныт. Тыге регионысо театр деятель-влак Ушем марий артист-влакым посна приз дене палемден. Шкетан лӱмеш театрын самырык артистшым Светлана Александровам «Лум ӱдыр» рольлан «Надежда», Иван Смирновым «За честь и достоинство» номинацийыште ойыреныт. «Мая тул» фестивальын гран-прижым «Кӧ кечым пӧртылта» пьеса налын. Тыште актер-шамычын модмышт, муро, сценарий – чылажат ойыртемалтше да кумылаҥдыше. Пуйто чынак йомакыш логалат. Критик-шамычын каласымышт почеш массовкыжат тыште виян, артист-шамычын шинчашт йӱла. У нас, наверное, большая радость, то, что Национальный театр драмы имени Шкетана. Шкетан лӱмеш драмтеатрын сеҥымашыже мыланна моткоч куанле лийын. Сай лектышыже лиеш манын, нигӧ коктеланен огыл. Молан манаш гын, тылеч ончыч спектакль сценыште лийын, калыкым кумылаҥден моштен. Постановко тыглай огыл, тудо чоныш пижын мошта. Жюриат тиде шонымаш дене келшен. Сай паша. Тачысе кечын национальный драматургий, театр калыкым иктеш чумырен мошта. Сай шонымашым шочыкта. Эрик Сапаев лӱмеш Кугыжаныш академический опер да балет театрын «Чодыра сем» балетшым «За верность традициям» номинацийыште палемдыме. Курыкмарий районысо драматический театрын «Канде пылан мурыжо» спектакль кум направленийыште ойыртемалтын. Нунылан эн сай пӧръеҥ да ӱдырамаш роль логалын, тыгак эн сай режиссура. А Обско-Угорский калык-влакын «Солнце» лӱман театрже эн сай сценографий дене сеҥыше лийын. Мне очень понравился спектакль «Хаос». Мый фестивальышке эше 2014 ийыштак ушненам. Мо мыйым тыште кумылаҥда? Мыланем у спектакль-шамычым ончаш келша, а вара критик-влакын лончылымыштым колышташ. Мутлан, Карел театрын «Хаос» спектакльже келшен. А теве критик-шамыч вес семын шонат: ну, мый режиссерын пашаж деч умбалне улам. Мыланем моткоч кугу куан, что тиде фестиваль мемнан дене эртаралтеш. Молан манаш гын, вес театрым ончен кертына, вес театрысе актер-влак дене мутланена, ала-мом нунын деч ум пален налына, вес спектакльым ончена, у режиссер, у постановка. Тиде моткоч кугу пайда мыланна. «Мая тул» кок ийлан икана эртаралтеш. 13-ше фестиваль 2030 ийыште Марий Эл Республикын ик курымаш лӱмгечыже пайремлыме годым эрта. Сандене ты йӱлам пудырташ огыл манын, «Мая тулын» организаторжо-шамыч у шонымаш дене лектыныт. 2015 ийыште кеҥежым драматург-влаклан кок арняш семинарым эртараш. На следующий год мы будем проводить фестиваль национальной драматургии. Ты фестиваль тӱрлӧ регионысо театр-влакым чумыра. Кызыт ме проектым возенна, да тудым илыше шыҥдараш грантым налаш шонена. Драматург-влакын фестивальышт годым тӱрлӧ мастарлык класс, семинар-шамыч эртат. Вара эн сай пашам, этюдым да эскиз-влакым Шкетан лӱмеш драмтеатрлан «Мая тул» 13-шо фестивальыште ончыкташ темлена. Калыкле театрын вияҥмыжлан ме моткоч куанена. Тачысе кечын тыште моткоч талантан артист-влак погыненыт. Театр эре ала-мом уым ончыкта, калыкым ӧрыктара. Татарстан Республикын Нижнекамский районыштыжо илыше марий-влак тӱвыра автономийым ыштеныт. У мерушемым Виталий Минлигуловлан вуйлаташ ӱшаненыт. Культур автономий йылмым, йӱлам аралымаште Татарстан Республикын Нижнекамский районышто илыше марий-влакым ушышо пашам виктараш тӱҥалеш. Марий пайремышке чумыраш палемда. Тачысе кечын тиде районышто 300 марий ила. Нунын кокла гыч 53-жы национальный-культурный автономийым ыштыме шотышто погынымаште лийыныт. Татарстан Республикыште Татарстан марий-влак Мерушем, Агрыз, Менделеевск, Елабуга, Балтасинский районлаште, тыгак Казань да Набережный Челны олаште марий-влакын тӱвыра автономийышт уло. Шочмо калыкнан тӱҥ сымыктыш храмже, марий еҥын чон воштончышыжо. Тыге Шкетан лӱмеш драма театр нерген ойлат. Тудын историйже 1935 ий гыч шуйна. Лач тиде жапыште тыште эн тале еҥ-влак пашам ыштеныт. Тусо неле жапым ончыде, театрлан тӱҥалтышым пыштыше еҥ-влак мастарлыклан тунемыныт, утыр да утыр профессионал корнышко пеҥгыдын шогалыныт. Яков Павлович Майоров Шкетан нунын кокла гыч иктыже. Тудо пьесымат возен, артистат лийын, эше шуко вес сомылым шуктен. Талешкын колымыж деч вара 1943 ийыште Марий кугыжаныш театрлан Шкетанын лӱмжым пуэныт. Сай пашам ышташ пижеш, шке погыж ден койышланен илаш ок тӱҥал, чумыр суртлан кумалаш тӱҥалеш. Марий сылнымутым вияҥден колтымаштат тудын надырже моткоч кугу. Шкетан, палыме журналист, уста мыскараче, пӱсӧ йылме дене возымо ойпогыжым ме тачат шымлена. Майоров Шкетан Оршанка районын Тошто Крешын ялыштыже шочын. Шочмо пӧртыштыжӧ 1932 ийыште тоштерым почыныт. Тунемше, турист, артист, классикын илышыж дене лишкырак палыме лияш шонышо-влак. Тиде жапыште тудын илыме пӧртыштыжӧ кӧ гына лийын шуктен огыл. Тений историко-краеведческий комплекслан кугурак тӱткышым ойыреныт, тудым уэмденыт да пойдареныт. Чыла оборудованийым налме, телевизорым, телевизорыште спектакль-влакым возымо, ачийжат, авийжат, сӧсна поминка, моло комедий-влакат возымо. И Важык Буян йодал, Лапчык Каритан да молат. Ну, каласаш кӱлеш, вот тидын дечын посна мемнан музейыштына чыла у витрина, у подиум-шамыч улыт. У экспозицийым ямдылыме годым кугу шымлыме да кычалме паша шукталтын. Тыге ятыр шерге материалым кугыжаныш архив пуэн. Тыгак Шкетан лӱмеш драма театрын пашаеҥже-влак, палыме бутафор Валерий Вадимов полшеныт. Сандене Шкетанын илыш корныжо, мер толкыныш логалмыже да театрым вияҥдымаште надырже — чыла тидым тичмашнек да чын ончыктымо. Манекен-влакым налме, ыштыме тиде вот пурмашке мемнан чыла бутафорий пеш оҥай, как раз ачийжат, авийжат пьеса гычын тӱҥ герой-шамыч улыт: Мачук, Матра, Маюк, Ведеса, Орина. Вот мыланна тиде илышышке, чтоб пурмо годымак палаш лийже, что тыште Шкетан илен. Майоров Шкетанын тоштер пӧртыштыжӧ ожнысо шӱлышым арален коден, тудлан содыке у сыным пуртеныт. А тудым почмаш иканаште икмыняр функцийым шукта. Ик могырым тиде тӱвыра поянлыкна, вес могырым историй дене палдарыше шкешотан наглядный пособий. Да кумшо — Оршанка районышто туризмым вияҥдымаштат тудын рольжо изи огыл. Мемнан республикыш уна-влак толыт гын, ме нуным шонкалыде Оршанка районыш конден кертына. Туристым мо дене ӧрыктараш тыште чыла уло. Оршанка поселкышто моткоч ойыртемалтше сарзе чап, кресаньык паша да быт тоштер-влак верланеныт. Туштак любительский театр пашам ышта. А ял-влакым ончалаш гын, Кучки селаште сылне храм, гармонь тоштер улыт. Тошто Крешыныште ремесло пӧрт. Тыгак тиде мландыште шнуй ото-влак аралалтыныт. Икманаш, Оршанка районлан уло мо дене кугешнаш. Майоров Шкетан деке угыч пӧртылаш гын ешарыман марий кундемыште тудлан чылаже вич чапкӱм шогалтыме. Иктыже Оршанка посёлкышто. Тыштак тудын лӱмжым ик урем нумалеш. А тудым тойымо шӱгарже йыр пушеҥгым шындыме. Кызыт тудо кугу паркыш савырнен да Шкетанын лӱмжым нумалеш.